Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni khakchangmo yaphaih ou. Khe tini yo ang nrao joto mma-mpha takhu mkhu haya bidesi yo tongnai rao no ang the thaisu sa ye khnari choungmo khe bo sei. Miya khe phuh wo, brouh satro kurtham ketham Gujarat, Edu World Global English Medium wo school nouh wo phaisa thing yo, watoi wa ye Assam wo toi ho tor ye nouh huh phaimai ya khe ye Assam Guwahati yo kcha ye tongmo. Tini nrao joto mma-mpha takhu mkhu haya bidesi yo tongnai rao, nrao jan jan khathoimo Isor no nrao saingkhruhphi ja ye. Tini le, mma-mpha bai phai ye kaham khe brao nouh wo souhphai ye kraoh kaham khe ye, brao mma-mpha bai khe malai phaiphi mai ha. Are ong mi bo chraiha rao, hakchama haya bidesi yo nching yo phai ye malai phaimaimo le, nrao joto mma-mpha takhu mkhu haya bidesi yo tong ye, jan jan khathoimo Isor no prathona khe khruhmo bai khe se tini yo brao phai ye malai phaimai ou hing ye, nrao joto mma-mpha takhu mkhu je prathona khe khruhnai no, brao ba panda wo saingkhruhnai no skangther wo ang khakchangmo yaphaihphi ou. Ong sing khe abo mangthaohphi ya ye, bo chraiha rao rangkhou poicha kroi khe ye tini, chá khaihha nuhnai bai awaing leha chánaima ba panda wo je brao no nangkhruhnai, ang boro wo mung pho no soi ye tong ou, ang mung pho no sakhouh nai. Khauba khauchi phongthou, khau khaunoi phongthou je nangkhruhmai nai jora wo le. Tini, government job khe nai bai, private job khe nai bai, khe business ong ye tongnai rao, nrao joto nangkhruhlai di hing ye. Nrao joto khatungsung nuhphi ye je nrao kleha le noi nangkhruhnai rao ni mmung khe bo se. Kehama wo sing khe, chini bromnang Laden Reang hing ye nai bung pho no nangkhruh ou. Kenoima wo sing khe Brazil Bru hing ye nai bung pho no nangkhruhphi ou. Kethamma wo sing khe KR Apeto hing ye nai bung pho nangkhruh ou. Ong sing khe kebroima wo sing khe BJ Usoi hing ye nai bung pho no nangkhruh ou. Kebama wo sing khe Laldong Liana Donga hing ye ou, bung pho no nangkhruh ou. Ong sing khe kedouhma wo sing khe Lalchandama bung nangkhruhphi ou. Are ong mi, nrao joto mma-mpha takhu mkhu bodei khe ye bipodo toi tui to ye tong phuh wo nangkhruhnai. Nrao bini sahka wo nangkhruhmo ba panda wo nrao ni sahka wo pho Kchusoyang Isor nini family ni sahka pho nangkhruhnai hing ye, asa khe ou. Are ong mi tini le abo chraiha rao kaham khe no nouh wo souhphai ha. Tre buskang wo pho chung bodei khe nangkhruhlai ye, bodei khe ye chung je maimo jora wo le chuba le nai nang ou chini baithang wo. Chubamo kroi ba ye se chung betha khe bipod kláilai ou, mama khaphang wo toing ye chung je brouh pho bipodo toi dei to ye tongnai no le chung joto nangkhruh nai se hing ye. Nrao joto taoh wo chubanai bai, prathona khe khruhnai bai, nrao tong se chraiha rao nouh souhphai mai ou hing ye. Nrao joto mma-mpha takhu mkhu no sisa short khe siri phi jam se. Khakchang ha.